Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembru Balide atu halo kartaun estudante maibé sei hein númeru husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Diretór Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 Balide, Martinho Menezes, hato'o kestaun ne'e ba STL segunda ne'e iha nia knaar fatin Balide, Dili. Nia dehan sira prepara atu halo kartaun tanba sei hein númeru ezame nian husi Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Enkuantu totál estudante ne'ebé sei partisipa iha ezame nasionál tinan ne'e hamutuk 1360. Nune'e mós Fauzia Soares Cardoso hanesan estudante finalista husi Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembru hatutan, hanesan estudante tenke prepara an ho di'ak hodi hetan valór ne'ebé mak di'ak iha ezame nasionál. Dari estudante, ami tenke estuda maka'as atu nune'e bele soru ezame nasionál. Durante fulan tolu nia laran ami esforsu atu nune'e ami bele ezame ho di'ak. Jacinta Siqueira, STL News.